Hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, sude kita namar saur di bagas joroon, dohot na di tonga-tonga di bagas tabe, hamisian sude parhalado ni huriata, pasahat tentu hita saluhutna, selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna. Di bagasan minggu tasadarion ima minggu paupaton dung Epipanias sinodangan ni topik minggu di jauh lao makaholongi manang dipanggil untuk mengasihi. Laos apala di minggu sadarion tapatupa ima launching tahun kesehatian di hujat tahun ima nagabe odolan ni sude pakkobasion program ni sadok HKBP memuka sian tingkat pusat distrik resort nang huria di tahun 2022 di bagasan lasni roha mahita lau mangauhon dohot mangulahon sude program ni huriaun di bagasan hasadaon ni roha burung ni mahami ya Tuhan asarat kami salutna pakuluson berkasih pasar Nabiya pada pasar mingguan di bagasan hasadaon ni roha di patomu-tomu iduk ni huriat tado nagabe tema di tahun 2022 di sadok HKBP ima marhasadaun niroha manang kesehatian imana di enet sian Filipi 2 ayat 2 disungguli tema ordo sude ruas ni HKBP asa makkahuluhon songon pamatang ni Kristus na marhasadaun masih haholongan masih urupan asatung jupang lasniroha di Tuhani jala margugu mengadupi nasaragam ni hamaolon di Portibion alani tamado hita sude makanguluhon jala pahusor-husorhon songon nanidok ni edeta saya pasadari Tuhan akan percaya asa masih haholongan songon napinatikmi nuai pehamu akadongan pujiota jala sobaut tamatu hatai nau pasadahon hita akan naporsea di Tuhani tataluhon ma rohadiri asatu jupang di hita mangyahi na pinangidu ni debata sian hita marhite orientasi manang odolan ni pakkobasion HKBP di tahun 2022 alani di bagasan uduk dohot seret ni roha tapuji matu hatai maredde mahita marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus
dohot guarnitor di parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonom mudot wau dalan hanguduan god dolas ni roha diadopan ni bohim aka hasudungan ni roha do di siamummu saleleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargugo na so hatudusan na madok mauliate do kami tuho ala di papatar ho dohot tu akasi pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham saya payam madihami ro di pinopar naming berita na uli jala pararat may tu saluhut bangso asa bicar sodang ni hasangapommu dohot ya kana hudul di haholomon dohot na nilinggoman ni hamatian marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonomari maulahamu nasa siulamu alayanggo ari papituhoni ari padadianan ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahammu ro di pangisini hutani halak pena mangebati hutan ay dinaonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni di bahenido ubahenna di pasu-pasu debata Jehovah hari paradianan nai jaladi parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohat ta debata jala ikon holong rohat ta di ibana asa unang tois rohat ta diajar nasian hata ni debata ikut badia do hita hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap martangiang mahita mangidugugu tu debata mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui maham mangulahon mahobar kumari. Amin. Uno
satay dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatudosan na marningot do haminuaing di dosa nami na godami. Dan gabusan nami diri nami na sipata tarujud do hami di ari-ari ningulu nami. Gabe sipata tartuktuk hami marhite na mangulahon naso ni halomohon ni roham. Saya si maroham, o Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Yesus Kristus odihom mahami pamalum masaluhut na bernit ala ni hadosaon nami parhatutuon nami dihagaleon nami diado pami ima akahalangguson nami di partikian na pinasahat mo dihami saya si maroham say tangihon mahami. Tajaloma baga-baga ni debata di hasasaan ni dosata. Roma hamutwau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abit hasu songon abit bunga dadap botar do bahenokku songon itak. Nakperara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasangapom ma di debata na di gijang. Epistel di minggu paupaton dung Epifanias sadarion imana tarsurat di sada Korintus 10 tolu ayat sada sahat rodi tolu songonomma didok disi tuksura huhatahon akaparhataan ni jolma nang suru-suruak pe anggo saparholong ni roha au nauk songon hang sado au nama kulik-kuling jala songon ogung namar uol jala tunsura panurakanon diau gabe ugoto asin nomo sasulina o disando papunato
dosa naso adama anggo so parholong ni roha Jalatuk sura hubasa-basahon saluhut artaku jala hubasahat dagiku asa ditutung tung naso marguna doi diau anggo so parholong ni roha au ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakkom maha porsiaw tay songon na hinatidakkom ni dungata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debat aja huba ido ama pargugu nasu hatudusan natumok palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debat aja huba nasa sadai imana tinibuhon ni si Maria nagabi-gabian siato di parbadia adorak suha bubuhan ido tu hatta natu maun na berli di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natuat tuban muatoru dung ditanom namula mangulu di hari patoduhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu di debata jahuba amanai pargugu naso hatulusani disima ibana pai mamulak sugut tu tanaon mamhumi halak nama ngulu dohot namate au porsea ditod di parbadia jala adong sada hulia nabadia hulia hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai nama dok mula mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihangoduan na sora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Paupato Dung Epifanias tanggal 30 Januari 2022. Topik Minggu dipanggil untuk mengasihi di Jou Lao Makaholonge kosong sada pencanangan atau launching tahun kesehatan 2022 pencanangan launching tahun kesehatan 2022 naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 30 Januari 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB 02 Padidion Nabadia Patupao do di Huria tau Padidion Nabadia tua kayana kota ni Huriata di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB Perguruan doho pendaftaran di hari Kamis 3 Februari 2022 pukul 10 WIB asa dibuan surat pengantar sian penatua wilayah fotokopi akte nikah doho fotokopi akte lahir 03 pencanangan atau launching ibadah khusus pencanangan launching ibadah khusus naing di Patupa di hari Minggu 6 Februari 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB 04 pembukaan pertanyaan wilayah sermon-sermon kategorial dan kelas CD di bulan Februari 2022 ibadah pembukaan pertanyaan wilayah sermon-sermon dohot kelas kategorisasi CD Patupaota di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 mulai pukul 10 siang WIB
maringanan di gereja HKBP Pasar Minggu. Pinangido tu sudah ruas jemaat asaro di acara partangnyangani. Robe mahita di bagasan lasmi roha. 05 Dewan-Dewan 05.1 Dewan Koinonia 05.1.1 Seksi Sekolah Minggu. Pinangido tu sudah yanako nami Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu. Namar minggu marhite online di tahun 2020 sada. Napapunguhon pilihan na marhite celengan. Boy madipasaha tu kantor sekretariat ni Huriata di gereja. Mulai siang hari Senin sahatu hari Sabtu jam 10 sampai jam 10.05 WIB. Jala dibayan magoarna dohot kalasna. Dimulai masih tanggal 25 Januari sampai tanggal 10 Februari 2022. Informasi selanjutnya boleh dihubungi ke Ani Boru Pengaribuan nomor HP adong do di titik 06 Luas Nabaru Nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion tanggal 30 Januari 2022 Ima keluarga Rudinia Sianturi Inata Elizabeth Ruth Sarianti Boru Silitonga dohot 2 dana Nasida Pidasian HKBP Glugur Resort Medan Utara Distrik 10 Medan Aceh. Alamat Kompleks Bank Indonesia Jalan AUP 52 Pasar Minggu Jakarta Selatan. Masuk wilayah 4. Nomor registrasi jemaat 04 Siasada 07 Dana Nasorang. Di basa-basa hotuata dosa dana bawa na di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 di keluarga Christian Slater Sigue ASE MM Inatai Dr. Tira Meditia Kamal Borisitorus. Alamat Jalan Lenteng Agung nomor 22 RT 0702 Lenteng Agung wilayah Sapulonom Hipas Dodak Danaki Songoninang Natorasna 08 Ruas Namoding A. Nah di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 Nunga Jumolo Monding Amata Dr. Andus Darwis Sirai umur 60 tahun Nahi Menabaluhon ni Inata Saidehot Marolo Boru Silalahi Alamat Jalagunu nomor 27 RT 0203 wilayah 1 Tatangnya Kema Asatibu Tarapul keluarga Namarsi Taunoni B. Di hari Jumat tanggal 20 Januari 2022 Nunga Jumolo Monding Amata Bangsa Tapu Bolon umur 70 tahun Nahina Baluhon ni Inata Dameria Boru Panjaitan. Alamat Jalan Poltangan nomor 52 RT 05 RW 010 wilayah Sada. Tatangnya Koma Asatibu Tarapul keluarga Namarsi Taunoni. C. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 Nunga Jumolo Monding Inata Ellen Itan Libertina Boru Lumban Tobing umur 76 tahun Pardilutani Amang Insinyur Laksamana Purnawirawan Jadi Anwar Raja Gugur Nahinan. Alamat Jalan AUP Barat nomor 54 RT 002 RW 06 wilayah 4 Tatangnya Koma Asatibu Tarapul keluarga Namarsi Taunoni. 0 Siap Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan Sude Parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan Madihamu Sude Ruas Huriata Guar-guar ruas nama ulang tahun di Bagasa Samingguon mulai siap tanggal 30 Januari 2022 sahatu tanggal 5 Februari 2022 Boy mata jaha di warta jemaat nadong dihita hatani debata tu nama ulang tahun Ima. Sungguh engkau telah menjadi pertolonganku dan dalam naungan sayapmu aku bersorak-sorai. Mazmur 63 ayat 2. Titing nasoni jahawan do parhepengon ni Huriata boy mata jaha di titing naung di parade Huriata songoni matiting dihita di bagasan Saminggo.
Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita naudi di parsaurata di minggu sadarion ima di minggu paupaton dung Epifanias laos tongon di minggu sadarion kamanginang Tapatupa di minggu pukul 10-on ima launching manang udolan ni sudi program ni HKBP termasuk ditongani huriat tahun nagenwaranna tahun marhasadam niroha tahun kesehatian di mana dia ini sian buku ni panurirang Jeremia bidusada sian ayat 4 satu ayat 10 uzahama jala tapayudiu masuli. Jadi Roma hatani zabuba tua umat dok songonon tagan so jadi hodobeho di bortian nunga hutad dahiyakko jalatagan soruar dobeho sian apuan ninatorasmu nunga hu parbadiai hiyakko upabakito gabe panurirang tuaka bangso
dunginik kuma iya li Tuhan Jehovah idama dakkuwo to makkatai aina bajar do peau jadi ninna Jehovah mamad do kau unang dok na bajar do peau ai manang tu dia pe ho usuru ikot tu si holau jalamanangaha kutonahon tuho ikonido hata honom unakoma biar mararupon nasida ai sayau dodongammu panduahon ho ninna Jehovah dungiri patol-tol Jehovah matanganna jaladi sama pamanganna jalaninna Jehovah maddokau idama nunga sahat hulehon akahatakku tu bagasan pamangammu idama upabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon laho mangurati dohot maniakpon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan ima sahakni turpukta urian itu hatta hama kadongan saha porsiaon sian narubi siatikki nagalia saha rodi noaeng saha rodi detikon saha rodi partikianon ikon parhatu duot tado nadi haholongi debatado hita daktak tu sisi pata jaladang dapok roha doh pikiran ni zolma dalam ni debata paduduhon dohot lako papatarhon kolong ni rohana tu hita mulo marsiazer hitak kamanginang siap bibil tai kolongi rohani debata dada holan hatana labbok dada holan natabu bigion dipatu bigihut tuhani tadda ni holong ni rohana dohot patuduhon pakkokopon na pabuan na holong rohana di zolma alai sipata di banai kemuruk ikut terimas bahkan Tuhan memakai segala yang ada di bumi ini tergantung kesukaan Tuhan untuk mewujudkan kasihnya papatarhon holong ni rohana dipakai do bencana alam di parodo na hatsit songon natutano misiri wala 10 di pamasa asamanaon menghajar dan mengajar umatnya dadaholan na labok bigion siat tuhani mulo dido debata na makaholongi dohot na papatarhon holong ni rohana tapi dia kadang melakukan yang di luar nalar berpikir manusia bahkan tidak manusiawi menurut kita. Sebagai contoh kalau Tuhan membiarkan umat Israel disiksa, ditawan dan menjadi tawanan di Babel 70 tahun. Bagi manusia itu bisa dikatakan adalah hal yang biadab dan tidak berperi kemanusiaan. Itu adalah cambuk yang menyakitkan. Alai holong ni debata adui yak kamanginang. Holong nadui tuang sonai. Asadang bui sura-sura ni rohani jolma lau manada holong ni rohani debata dihita.
Terus doi nang songod dihazol mauno nakamanginang. So nang tapikir molong alabo-labo zolmay nga holong rohana dihita. Daong. So nang molong nga senyum dong ammi nang tuho gabi dianggap po nang dihaholong iho daong. So nga mang molong nga dilihat dong ammi homangan manang minum manang dilian tuak kamahon sigaret. Gabi nang didok holong rohana tuho daong. Ayang go bata didok go. Risi-risi do. Hatani ado. Lamot-lamot. Jadi dang molo nga senyum jolmai tuhita sainin na buti. Apalagi buru senyum na pinaksa, ay buru senyum na pinaksa kan, dari bedero kawan na sobong, minna ba na hape gabi bedak senyum gabi murhing, kalau senyum yang dipaksa itu kan, gabi dang senyumi, gabi murhing go, ujungnya sayang mabadaki, iya jadi holong niro hadang dipaturuhon holan hataridan nalabo na denggab begeon holan na tabu berengon daong. Tuhan itu mengasihi bukan hanya dengan perkataan yang lembut, tapi dia dengan kemarahannya, bahkan seperti alam siksaan terjadi. Ayat nasumari dang nanya tu sabbiak kamang holas sapasang bedo na mangolo ditikii holas sapasang bedo na mangolo nagpahapahanad ditikii dungipi gazol matahe welu don nasi dadi bagasan perawi si sem si ham si japet dokot ripenai dirasip pedo portibi mate zolmai walu do di pasisi bana holong dia mai alai holong ide bataro itu portibion holong nado asamu bazolmai asara zumat do tuk sohasulik kita do dalan ide bata paturuhon holong ni rohana tuhita asamolo dijauhon tema ni minggu sadarion dijauh gabe manang laho makkaholong yak kamanginang tauzima mangida ngulu ni si Jeremia bekasahat don non tusudi akka tokoh-tokoh reformasi di padan narubi songon si Josia dohot si Hizkia tabereng mapadzuon ni si Jeremia on jamita sadarion di babaki debatasi Jeremia kamanginang malim sian anak ni malim Hilkia sian huta anatot dekat tu secara ni debata patuduhon holong ni rohana tu bangsona situasi dohot kondisi ni bangso Israel khusus na bangso Juda mang hati-hai naong dihaliangi na margoar sinkritisme dadahola parsobaut tu debata bal alai nunga sudi halum lamon ni hazol maon terjadi di tonga-tonga di bangsona dada hola parsobaonot tu de batabal dada hola parugamon naso tikos dada hola naso denggabes tikos parhapor seayon alai nang di dunia kehidupan ni hazol maon akamanginang sudah terjadi juga sadisme karena di akhirnya juga Jeremia melayani dia dibantai amanginang tusima di Juwana unik nak kamanginang di si Jeremia didok diturpukon dibortian dobe coba mazo menerjemahoni Jingi boto Tuhani nama sarihita isehita dak sorang gope
ngadi tadda au ngadi katadda ho amang adorak so ruar dope hita siap butuhan ida inang di patuduhon ido dia adalah maha tahu, maha pencipta dari yang tidak ada menjadi ada, yang sering disebut dengan creation ex nihilo. Debata maboto kita nakso seorang dope zolma itu portibion nungga ditadai mana. Dan inilah kata-kata yang menguatkan Yeremia dalam hal dia untuk pergi dan mau melakukan tugas panggilan itu. Nungahu tadayakko, nungahu perbediaiho. Inilah kata-kata motivasi dari Allah. Berhak maho, hubabaki maho, mangurasi, mabubut, maniapon, mangaloha, doh manuan ninna. Naboratan tanggung jawab ini. Nakpe siak kazolmaon do tafsiran bebas, boido didok herana mersidelian si Jeremiaon. Ay didok ibana bazar do beau. Dak kuwoto makatai ay seumur ukuran di Tuhani. Si Timoteus, si Titus, haruk dono kwa karemaza rubi. Alai dia naneng dohonon ni si Yeremia di si. Setara tapti sambebas memang boido dohonota herana bersidelian naneng mabas sidelian si Yeremia di padzuon ni Tuhan itu ibana. Alay yang gosya pangatusion na ubaga sa kamanginang dara na bersidelian nanek sidelian nanek patuduhon ni si Yeremia. Ala naik patuduhon ni si Yeremia ima ditadday bana do hagalionna, ditadday bana do hadirionna, diiday bana do tingkat kemampuanna. Idop badidok debata tagat sohujadi hoddo peho nunga hutaddahyakko. Artinya manginang setiap orang tidak memiliki kemampuan dalam melakukan tugas panggilan Allah. Tuksuadonggo natama nalayak manangi sepehitaon. Dangadong narumang talupi tadi Tuhani. Mangulaho padzuwon na di portibion. Ay meragam do padzuwoni. Tutu molo diak kahami per ilmu teologia akamanginang. Adonggo na kinonaran na vokasio spesialis, panggilan khusus. Alay mo lo mangihuton sa Petrus 2 ya siyak kamanginang nunga marhite Kristus di jo hita susde gabi malim nunga di jo sude nang mangihuton martir Luther pe. Seluruh orang Kristen itu adalah menjadi saksi-saksi dan duta Kristus di tengah-tengah dunia ini. Artinya semua orang percaya telah dipanggil Tuhan menjadi saksi Tuhan di tengah-tengah dunia ini untuk mengabarkan dan membebaskan setiap orang. Dadaholan vokasio spesialis benagenoranna kapadita partohona dipanggilis penatua diaken siamas dan lain-lain sebagainya. Tapi semua orang yang mengaku iman percaya kepada Tuhan jelas sesuai dengan Luther atau Martin Luther adalah telah menjadi duta-duta Kristus, menjadi saksi Kristus, mewartakan pembebasan. Paturuhon mangulahon padzuni papatarhon naholong do rohani di mata di tonga-tonga ni portibion. Asa dada hola sidelian naneng dohonon ni si Yeremia molorido ibana dakkubo to Tuhan makatai atik pe panadaw ni diri doi perlu untuk tadaw diri ate ay molo sada zolmeter merasa mampu umumna gagal do gagal
setiap kita melakukan satu pekerjaan contohnya, harus selalu kita merasa kita tidak mampu. Dan ketika kita selalu menyatakan kita tidak mampu, sehingga kita mengupayakan bagaimana itu biar bisa kita lakukan. Alay mo lo nga parzolo idok, agapang gue, ayahin na kan, enteng itu inna. Setiap orang yang selalu anggap enteng dalam satu pekerjaan apapun, yakinlah umumnya adalah kegagalan. Umumnya adalah kegagalan. Jadi denggado Nabi Nabi si Jeremia, pengenalan diri akan ya memang tidak berdaya toh. Jadi bolong asay jumolo turbigua hay murado inna ago auto si torin mo kan? Ya, auto si kapang inna kan. Umumnya orang-orang seperti itu biasanya pasti mengalami kegagalan. Jadi perlu selalu terdaun kita itu tidak berdaya dan tidak mampu. Karena apa? Selihai-lihainya orang, sepintar-pintarnya orang, setinggi-tinggi pengetahuan orang, pasti pernah mengalami kegagalan. Itu tahe? Itu. Jadi perlu selalu terdaun, saya tidak mampu. Nang kerjago tong, ina gudang gue turang kerjago, gampang itu. Tasasa teribak pun ayahain na kan muradui kerizui, dah ayahai. Jadi orang-orang seperti itu biasanya murah untuk menghadapi kegagalan. Ditadda si Jeremia do hadirionna, di do ibana, posoro bajar do ada kumoto Tuhanin na. Tapi Tuhan memampukan. Apa yang mau dikatakan Bapak Ibu saudara-saudara di situ? Kita ini hidup dan mampu melakukan segala sesuatu, melakukan tugas panggilan kita, bukan kita mampu oleh karena diri kita, tapi karena Tuhan mau memampukan kita. Nah dipargugui Tuhan itu kita ubahen mampu kita mangulahon akka dia maberek kamu ma tugas ni si Jeremia onak kamanginang. Na berjolo dudang ibana soni bazar dua winna. Dia mengenal kemampuannya. Alay satu kijo. Unang atong alay unang ala tinadda diri ibain pengenalan diri gabebas si dalian. Itu kan unang mazwa mang. Dang dapo rohakwi dak tolapuin na habe na mersidalian do kan unang atong gabi sidalian. Jadi Jeremia itu tulus dia mengenali dia dang nalau mersidalian ibana ido ay di sada pertangyangan dunggo masa ninna mulo dia kabuku berita merdongap puda saya disuruh masalah ama martangyang dia nama batangyang sen narok amang syahama inna ido itor mararabuhin ya matay unang mazo awak kainang unang mazo awzo ninday bana bahasa mangin na gudang hagaliun di banwang inna lo paina mang mahaw mazo martangi yang ipartangi nga taon unang barisuak kaburzumin na idok iba na matopu idang iboto hamu amang tinggal kacamataku inna ayadu hubungan ni kacamata martangiang dah hubungan na kan ayah hubungan ni kacamata martangiak tun nami alaya nga kalagkaya ibana mabaynalus si delian unang ibana ay tinggal kacamataku inna ibana unang atong gabibinain sa sungon na tinadda gali diri gabibinan mabain si dalian kuningotot datong nandirok ni halak bataki baris-baris ni gaza di rura pangaloan molo marsuru raja dae soluan molo nioloan Roma akka pangomoan jikunuluad do nakpe di panguluyuni ikut tadaw do saya tidak mampu
Ketika kita selalu menyatakan seperti itu, di situ kita semakin mencari bagaimana kita mampu dan percaya Tuhan akan memampukan kita. Jadi unang-unang sidelian seolah-olah na menadadiri hape daong horbo ni padang bulat majapal di balian mulu suada roha gukma sidelian imatong halo-halo ni sinaking. Jadi daong unang tabain wabe nun ordo bibe niu hape holan lau marsidelian. Tapi ring maka manginang borak ni tanggung jawabi. Asapatar holong ni rohani di bata di bangsona, asalapatar holong di bangsona di bangsa Judai. Didok kita bayangkan memang tugas yang begitu berat yang diemban setiap orang yang dipanggil itu. Parjolo mangarana pihak ka bangsa rohot harajaun secara universal dia masih ulahonon di Jeremia ima patol hason ni debata tusa sudi dang merdia ibar patol hasot tonga-tonga di bangsoi asa sudi maboto dohot hasit tongan ni debata borak do haru di ngolut taon haru ngison na boto harata karo tahe ido mulo dia takaro tersonom medok mulo rakpasan non wea hamuja wate kata-katana sapas la ngedewi bahasa Medan tikiri Medan atong bercampur baur do hatakaro kan apalagi mulo ngalau tu barang bulan holap BPK na masih sudi babi pangkang karo jojor sudi ulang dokon situhuna alai dokon ma sistenteng nanin na tersongonima hatana unang dokon nasitongi alai dokon ma nadingga-dinggani haumma jangan katakan yang benar urang dok nasi tok sitongi alai dokom ma nadegan denggani buji terjemah kuntu ngatain Indonesia siapa yang mampu dulu menerjemahkan bahasa Indonesia ai tai kuburu mat terjemahkan unak kula tu bahasa Inggris bui terjemahon unang dokon nasi tok sitongi alai dokom ma nadingga-dinggani anggon setebi na mangau bui hidup saya hurokon nomor huriau nak kamang saya akan tegan sedikit soal itu muradong madok perdita nomor laurodo itu adalah ortodok jimu lo salah dan dinggat pasobum matorus nggak boleh itu laudui ji pasobum manung gulap nggak boleh dong itu pekerjaan nabi. Upama kita sadarion mangurati maniapon mangaloha mengkorek membenarkan menunjukkan kebaikan tidak bui borat don mulai doku babak kita mangaloha mangurapi mangaranapi akka bangsoi jadi bui doholat dohono nunak dokon na dinggad natikos-tikosi dokom manadingga-dinggani om manedok ngahulam mangalului asal bapak senang batu makum bihazu kalakiwa alai tubuh nadinggan dangbui jala Tuhan Yesus maralu katakan ya kalau ya katakan tidak kalau tidak molodang siasibulis duin Tuhan Yesus do om maulau nak mangarana piak kabangso mangurati doh maniapon ima asa mulak jolma tuha porsiaon nasi tong polin manad dari batak berbalik dari dunia sinkritisme kepada yang disebut dengan monoteisme kembali kepada Allah yang benar Allah yang satu dok borat situ tudo ala didok go musena perpudi
Dakola dikritik ato, ngai do nuaing bulu bangsot taon, sudah itu panurirak kita, bulu karezo huamang di perusahaan, di perpajakan, di dia pehita, di buruh pehita, di kantor pehita, gabe guru pehita, gabe di mana kita, lapangan kerja kita sekarang, gabe tukang parkir pehita, nabi do hitak kamangisi. Patuduhan molong ni rohani de mata. Alay didok doon na berpuli dakolan mangganay har-hari aya dong ko ido si pata merbiari ba mo marbengkel hutan nami si borong-borong hutakku majo udo kate maaf jodi dong ako kabar si borong-borong si pata mo lo marbengkel motor iba bebiar doi besan dong dibongkar motori diservis lo bibau na dung saya motoron ngasai iya kareta duduk ya miakan lumi bau nah bah ibu nih haron nih konaking ayo mada saku foto sedirin nah dung di hari motoron ditukangi lumi bau nah heron soni gabi mah biar lima orang bengkel kan belulu ju bau nih haron nih kon HP mungkin di hari mana sudah dibagas opat tiap bau nih menang 5 tinggal sada ujung gatong dan sedia lilingan non ngahoret-turek motoron masuk mo sa bengkeli tak kolam makar hari kamanginang kalau saya katakan ini salah itu salah moloholam menyalahkan itu yang disebut dengan kritik yang destruktif tidak membangun ale kokudok go molohudok salah on ikut dohonok kudo na denggas songonomma na une songonomma yunak kolam menyalahon atong asala dui dak pasi dak tikosin kan kolam mangganahata terus malu do saya mah holak akadongan nomor hete dari don jago manggana teh ang gue ikut jago dah manggana teh dan gue susalongo jago manggana budo tongan non dak pas dak kolam mangaloha dia tidak hanya menegur ada di dok gona parpudi pauli hondo manuan memberikan bagaimana yang baik dan yang benar makadongan sa porsiaon holong ni rohado na naik papataron ni dewata tu zolmai tu bangsoi unang mago asa mangulu zolmai songon holongi rohani dewata maka holongi bangsoi gabe terjadi manang haholongon di bagasan ngulu ni zolma nang hinaholongan ni dewatahi hidup ban nidok nakning dipistil tayak kamanginang tuksura makulik-kulingau hurok on anggo so parholong ni rohau terus do songon hangsa na merhulul dua winna tadah mudo piangsa tahe Ido, aladang buy merpapahanan ni kotawon, kan? Iya, tadamu rup yangsa, ido, bayi memak songoni ruang satong, wah kina, ido, apa kalau jono kibit tori pargu do, ido mulu angsa dah, bulu niat mulu tohori tadamu angsa ido, ya jangan coba dekat lah, ayuluk pemati do bayi angsa, ido bed dipiaroi, sasi tongang sauna sabudu mamuro. Tungadong isilipan di komplek Jawi apa kalau ada angsa memang bisa dia patok semua ular pun mati dibikin angsa kecuali dulu nebelgei ya kasongon na TV si welu metere kan ular sawah do ay pingauti ben waing mulu siatar dangadong be ala yalang jolma duluk kan ay mudah-mudahan merang do pangalawan ay beli tu zolma kan ido banga ngapunah be naong be ulu ala di syatter majo ate ya di pahay perok kedun yan ulu do ami tu pahay ay ngatong yalang uluk dia lang zolma uluk dakulan uluk ang go yalang batakon biawak pe yalang bo ido say unang mado zolma yalang ate bahidu de ay molo lawi dan berantau kan ido Batak kan sadis pak katanya orang Batak itu mau makan orang enak makan ini makan itu. Wah iya, aku pun kalau udah lapar kau ku makan ini tur bebiri ya kan.
ujungnya lihat tanonai sini aja Pak, bangun aja Pak, ini kan bui mei di politik yang membuat baik gak apa-apalah. Nah yang dohonot tak kamanginang dakolan naing menegor, menyatakan itu tidak benar, tapi berikan upayamu. Apa sumbangsihmu? Oh donasi to ngunang bisa disihamu amang sayang nai olong ni rohani itu hatai menuan dohot paulihon. Itulah yang disebut konstruktif. Isong liru itan merhuriaon mulo talaun sing tahun kesehatianon lalu dope perdana teh dope na ubigi. Sa Sitongah HKBP kan tiap tahun diterbitkan buku panduan. Dari situ kita menerjemahkan seluruh program kita lakukan sampai tingkat jemaat. Itu panduan kita. Ya, dan biasanya harus ada satuan tugas untuk itu. Satuan tugas itu kerjanya adalah mengkawal bagaimana program orientasi tahun itu bisa berjalan dengan baik. Bukan panitia namanya. Tapi ada yang membuat namanya panitia nokuliat pehatorangan satokin dukta launching asapatar holong ni rohani Tuhani taulahum masya rohatta asa dari dalam holong ni rohani hitaon nang marisuang. Itu juga kalau terjadi seperti itu tidak bisa meraih bagaimana mewujudkan merealisasikan kasih Tuhan itu dengan benar yang telah dikerjakan di dalam Kristus itu. Kegagalan taduyan non. Memang maoldo temaon nakpe asal merjamita kabar jamita di parsahu tahun di STM sewalanud dumum majamitana. Iya. Bamuludang itu ribu-ribana sampai salmestar tulu. Ida mak dengan neyak kesahudulan nak kamaramarangin na bahai bodoh dulu hitan waing rap. Ada yang masih hawlongan belum tentu, ngasadahi kita belum tentu. Nah enggak gitu. Jadi bukan kebersamaan seperti itu kalau sama duduk, apakah itu sudah sehat? Oh enggak dong. Jale hidup si patureon. Baunak songonet dia tong. Patapak-tapak kudul pulik. Undang mabiar kamu, nama tarok tokot kamu, ya. Memang akai perjuangan tadi nuangnya. Mari berjuang amanginang, mewujudkan kasih Allah itu yang telah mengasihi kita itu di dalam Kristus. Kalau Tuhan berjuang agar kasihnya kolong ni rohana nang tubang sonai unang mangulu bedi hagula poni dijutu siak kapan urirangi nuang nungasa hati dapat juun di batasa sudi kita mangula kolong ni rohani Kristusi berjuanglah bado di acara enak kiksa otik di pengantari kalahkanlah roha diri teluhun rohame pikirame. Jadi saya ajak semua nanti kategorial silahkan berPA menelaah Filipi 2 ayat 2 itu. Sehati sepikir itu menyangkut pikiran, pengendalian pikiran. Jadi muludang bui tata luhon pikirata, rohata, pikirata, yakin mah memang dang buyo ni. Iya. Hidup ben gudang jolma pelatihan akka pejabat pelatihan motorik, kognitif dan lain sebagainya. Bagaimana ini bisa pengendalian pikiran? Kalau dikatakan sehati sepikir adalah kemampuan mengendalikan pikiran dengan suara hati. Hidup bet didok di pesalme ini siasadok si jagauni gurang majaga roham. Tapi itu semua dikendalikan satu yang tidak terpisahkan. Budulah hunota lapatar holongi rohani de patah hasadau di tabui. Sudi mazuhita mampu mengendalikan pikiran. Sudi mazuhita mampu mengendalikan roha. Semua jaga rohatai rohami hujaga rohakon. Mari. Ya, mari
asa patar holong ni rohani di Tuhani makadongan saha porsiaon Zui kita sudi gabe na posona dada holan na margora kapartohona di Huria. Tapi seluruh orang Kristen dipanggil Tuhan menjadi wali-wali Tuhan, mewartakan kasih Tuhan dan hidup di dalam kasih Kristus sebagaimana Kristus mengasihi kita. Taulahumma sudah boyulah honot tari tonga-tonga ni Huriaon program ni Huriaon boy mulu sadar rohata dan ketika semua mau mengendalikan diri membuang roha diri sudido boy terpatu pahita di Tuhani alani nunga di jauh Kristus sita patar maholong ni rohana patar pakokoponna taulahumma pajuut tabi amen martang yang mahita mauliate marohanami diho hali Tuhan napa uli-uli hon ngulu nami merhita perjuanganmu papatarhon holong mulihami sian najulu saharudinoaing di jauh jala di pabakito doa kapanurirang asa patar holong ni roham tu saluhu zolma nak portibion dak kasiga tak kami sungod dia ko papatarhon holong ni rohami di portibion nang di ami pe disuruh anakmu Yesus Kristus hapataran ni holong ni roham dada holan nabi manang panurirang ibana alai ibana do raja jala si palua naong mangodihon dohot Makkah holongi hami asa takas ngulu nami mian di bagasakko jalaho mian di bagasak kami asa songokko namang Makkah ngolongi hami songoni manang hami zolma gabe mian di bagasan dame dohot holong ni roham nakpaloas sami Tuhan tarujun ala ni hata kangon ni roha manak pikiran nami ajari hami marhite jala parguguyi marhite todim manaluhon roha nak pikiran nami natakkangi ay marhite ido lam jupang haholongon ni roha sama hami ali Tuhan di zuhoro hami sudi laho papatar hon holong mi dang mardiai bermanangi sepe saluhu na porsia marhita katohonan marhita pak kapar kerijuan manang ahape di pasahat to Tuhan ulaun nami pajuwem mudi hami asalam patar hupatari dahok kami holong ni roham tu saluhu jolma nang tu portibion pargogoi mahami mangulahon saluhu nai sadariona li Tuhan songonodolan nih pelayanan nih Huriam sadok hakabibi pukon nami mari Huriaon secara resmi merdalan paborhaton aka program ditongani Huriamon ima orientasi pelayanan nih Huriam launching tahun merhasa daun niroha manang kesehatian Tuhan pergugui hame asahurana pami hina argani na pinatomu-tomu ni Huriam asa mananga kahulahu kami program dia pedi Huriamon sai marojahan tu holong ni roha dohot hasadaon aidang di halomohokko Tuhan na mabulak-bulati nanaing mang madigaya kapar saurani ay didok hodo nasodo ngakku papunguhon napaserakod doi alom doi alani tugu hami sudi songon naung pinasalam markite holong ni roham asa sa di bagasan torok ni roha hami muladong halubiyat di hami di haulion unak tuhagi jangon muladong halubiyat di hami di sinadongan pakyon nami mai Tuhan manupahi dang lau maneng ahod diri
asa sudi Tuhan rap jongjong tibbo huddul rap pedek asa bui Tuhan masih dungdungan na tibbo do na pedeki ido Tuhan na pingidang ido ni roham jala hasadaon na songonido na narom Tuhame narosian hasangapon naiga bezol manalea asa songoni mahami Tuhan cupang di parasauran nami gabe takas hasadaon ni Kristusi marurat jala marparbue di tonga-tonga ni parngulun nami dongani masudi hami ruas ni huriamali Tuhan asa bui hulahu kami padjuon nami di tonga ni huriamon marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matu hatta tapasa mapiliatta. Sian tu
Marede Mahita sian nomor 120 sada ayat 2. Hina holongan itu hatta hobar tu visi misi ni huriyatta hakabipi ima asa gabe pasu-pasu tu sadok portibion sai di patomu-tomu iduk ni huriyatta doganuk taon nagabe sidung-dungon ni huriyatta markite tema tahunan ima gabe odolan ni pakkobasion markiti akka program di hatopan sahat tu tingkat huria di bagasa tahun 2022 on odolan manang orientasi pelayanan ni huriatta ima marhasadaon ni roha kesehatian nadienet sian Filipi 2 ayat 2 naeng mata kasyan nasagugu roha nak pikirata pasauton pinangido ni temaon asa tutu si tutu gabe pasu-pasu hita nang huriana di portibion saya tergugoi mahami saya hikna masa marsada ni roha kami lau patulus ham lawan di hurian hamu akadongan nahina holongan merdagam dosi lehon-lehon ni debata tu ganuk zolma alai di pasada tu hatta dui ala sisada harorowan siad debata sai martorok ni roha mahita asa zupang na pinangido ni bata di huriat taon saya tondim badai mana ingan di hambe asa tau hami manglahan ulawanmu di bagasan sadau jongjong mahita sude ma parhalaru tu zolo na kamanami no ang naripudi tu zolo ma sude parhalado di siamun doho di habirang nami urian itu hatta muakka manami do inanami marojahan tu hatta ni debata naung tazalo sadarion marhiti akka ulau di tongani hurion akka program na marragami nuaeng
atas nama Padita HKBP Resort Pasar Minggu, launching ma tahun orientasi pelayanan ni huriat HKBP di tongan ni huriaon mar hite goar ni de bata ama anak dohotod di perbadia di patau jala di pargogui tuhat taima sude perhalado nang ruas ni huriana pasauton tema ni huriat taon. Amin. Hudul mahita saluhna pinasa ma tu sekretaris. Saat mahita tu mandok hata na parjolo pinasat ma partikianon tu ketua para tahun tu amang situa insinyur D butar-butar. Horas, shalom. Parjolom atau tadong maliate tu amat tadi bata na mangaliat dihita tiki sadarion laho madalat tu surya ke program mi huriatta naksian pusat sahat tu huria. Perjoloma madok maliate hami tu amak perdita sobok sima jutak songon ulan ni huriaon nama mulai mabai songon pembukaan manang launching sada orientasi ni HKBP na siap pusat saat tu huria mungkin ordo pera pertama kita mabai launching na songonon diaka tahun orientasi di huriata maliate ma tu amak perdita. Songoni menang dihamu amanami inanami na posobulung remaja naksdo sekolah minggu nama dohoti perminggota di bawah sadario langsung di gerejaon suak songoni nama dohoti melalui live streaming nunga tutu dibuka sadarion songon tahun orientasi tahun kesehatan di huriata untuk tahun 2022 mangido hami sian parhalado ni huria tu hamu amang pendita songoni tu akadongan nami parhalado songoni nang akaruas sudena asa songon tema nai mahita na tersurat di Filipi 2 asa marhasadani roh hita mar kesehatian di nama dalat tu sudah ka program mi huriata nak kita canakot tong sebetulnya di rapat huria ngadi arahon amak perdita sobok si majutok sebelumnya untuk program ni dewan-dewan asa di padomu tu tahun kesehatan ni. Jadi mergo mahita sudah mengulau ni di bagasan hasa daun ni roha. Suak songoni matuaka amanami dewan-dewan na manguluan akka dewan-dewan asa boy matutu mahita padala sudah akka program na kita canak ko ni. Mauliate marihita sa luhuna. Horas. Mandok hata paduahon mewakili dewan-dewan pinasatma partikianon tu amang situa Hasimanjuntak ketua Dewan Koinonia. Shalom. Nau parsangabi hami amang pendeta resort, amang pendeta S Simanjuntak. Nau parsangabi hami amang pendeta M Sitorus. Nau parsangabi hami amang pendeta A Tambun. Dohot inang pendeta R Borusi Hombing. Nau parsangabi hami amang dan inang dohot Naposo na hadir di gerejaon
suang songonima na mengikuti secara live streaming. Hami Situa Ha Simanjuntak Jongjong Dison mewakili Natolu Dewan Kononia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia. Puji Tuhan, launching Tahun Kesehatan HKBP 2022 sudah dilakukan. Tahun Kesehatan merupakan lanjutan dari tahun pemberdayaan yang telah dilaksanakan pada tahun 2021. Sehubungan dengan itu, tahun 2022 HKBP mengarahkan tahun pelayanan pada tahun kesehatan dalam persekutuan atau koinonia, kesaksian atau marturia, pelayanan atau diakonia. Adapun tema yang dipilih adalah sehati sepikir dalam kasih, satu jiwa dan satu tujuan, yang diambil dari Filipi 2 ayat 2. Dengan subtema adalah mewujudkan kesehatan dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Amang dan inang yang kami hormati, adapun maksud dan tujuan tahun kesehatan antara lain adalah: 1. Sehati melanjutkan dan mendukung program-program huriah yang akan dibawakan oleh dewan-dewan di huriah kita ini, Dewan Kononia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Yang kedua, terwujudnya kesehatan dalam persekutuan kehidupan di gereja kita ini. Yang ketiga, bersama mewujudkan kepedulian, sosialitas, dan saling menopang dalam pelayanan. Songoni Mahatasian Hami mewakili dewan-dewan, saya dipergugui Tuhatta Mahita Jala Dilehon Haipason, ima didal na mangulahon tahun kesehatan ni huriata asaboy mardalan do dengan Tuhatta ma nama masu-masu hita saluhuna moleate. Mandok hata na patuluhon pinasat ma partakionon tu amang uluan huria amang pandita S. Simanjuntak STHMM. Ya, selasano mawak kamanginang. Saya coba ada hanya 2 atau 3 slide. Ya, sekitar 5 menit ya. Ya, jadi ngata bereng akan mengenang disi orientasi pelayanan ini tema dohot sub temana. Jadi dorang so bantu slide berikut mengenang memang tiap tahun sesongonod dohuriata pasca rekonsiliasi kita mulai kepurus Dr. Bonar Nabi Tupulu duk saya amang opui zer hutauruk lumbobi manomo-nomo jubileum 150 tahun HKBP tahun 2010 sada sudido selalu ada orientasi pelayanan dan memiliki panduan selalu dari pusat sampai ke tingkat huriah. Alani tentu asa terarah dosudi akasi hubasan dari tongani huriat tai. Ima temana, ima subtemana. Ya coba slide 2. Jadi melota kaji amanginang slide 2. Kajian biblis. Ya slide 2. Ya, ya pas. Harapan dan tujuan mana diharapkan nih HKBP marhiti tema di bagasat tahunon akamanginang
Ima menuntun seluruh HKBP untuk saling peduli dan memperhatikan, diharapkan menjadi punya karakteristik seluruh warga jemaat. Dan ada beberapa poin akan mengenang bersama mewujudkan kepedulian, solidaritas, kesetaraan dan pembawa damai atau peacemaker. Nah, sadana balgan yang dipergumulkan HKBP molotohodo sehati sepikir HKBP, apa yang diimpikan pasca rekonsiliasi HKBP, dua momen yang dipergumulkan HKBP mulutai huto sejarah HKBP dung rekonsiliasi kita, yaitu di almanak HKBP satu yang tertulis dodisi dana abadi HKBP dang boy magoy dan dang dak bisa dicabut karena itu adalah perjanjian dengan pemerintah. Tujuan ni ima dipergumulkan pasca gejolak 92 bagaimana HKBP memiliki sentralisasi keuangan. Jadi mengirim do HKBP secara hatopan di tahun kesehatan non terwujud sentralisasi keuangan non. Jika memang HKBP menyatu dan mau bersama, HKBP secara administratif dari tingkat pusat sampai tingkat huria diharapkan menjadi mengelola penata layanan yang cukup baik terutama dalam keuangan, terwujudnya sentralisasi keuangan atau penata layanan yang baik atau good governance. Ima secara hatau panaka manginang di tingkat huria, bagaimana kita semakin merasakan amang bisa merasakan pentingnya hidup bergereja, pentingnya hidup bergereja khusus di daerah kota Kamanginang dan apalana ahli penelitian ngamau sudok konon hanya gereja satu-satunya di kota ini pembinaan karakter dan mental dari sudut etika dan budaya dohok dijabu mulu godang berinteraksi kita di gereja on sehati sepikir yang kita tidak tahu kian bisa kita tidak tahu, yang tidak mengenak di hati kian tidak bisa kita pahami, seluruh bisa tak tahu. Anak-anak kita juga kalau kita tidak bawa dalam konteks seperti itu, ingat tamuma lat coboton ni biada token naik ujung ngemetua mahamokkan tua-tua nami tole matanom masongoninna habis sebetulnya naso yatu siwe dang dinikmati arti ni budaya markite kesehatan ini selalu ada interaksi dan komunikasi di komunitas gereja. Kita harapkan semua semakin melayani bisa mewujudkan impian-impian kita. Iya. Coba refleksi biblisnya sedikit lagi. Ya. Ya. Kalau dikaji emang dari refleksi biblis atau Alkitab atau firman Tuhan, ini nanti saya katakan dari khotbah tadi. Coba semua punguan kor atau siapapun silahkan digali dulu. Nanti minta dari sintua wilayah kita masing-masing buku panduan itu. Jadi itu harus diterjemahkan, dilihat dari beberapa kata asli dalam Alkitab, bukan dalam terjemahan bahasa Batak atau bahasa Indonesia. Kalau orang sana selalu digali dalam bahasa Arab, ya kita juga harus kita gali dari bahasa aslinya. Itu kan sehati sepikir itu kalau dalam bahasa Yunani dikatakan proneo. Jadi dalam kitab Filipi itu ada itu sampai 10 kali. Pentingnya dari pengertian seluruh terjemahan itu memang banyak. Tapi umumnya pengertian proneo itu adalah pengendalian pikiran. Jadi Paulus mau mengatakan muludang boy dikendali hojolma pikiran nah yakin akan selalu terjadi skisma, perpecahan, tidak akan ditemukan kesatuan hati. Jadi kalau orang mampu melatih pikiran ini akan mengeluarkan setiap perbuatan orang yang disebut dengan berbudi luhur. Berbudi luhur. Budi jahamu tahe belgerusan? Ya. Berbudi luhur. Jadi sehati sepikir dalam Tuhan bukan perhitungan secara matematis. Bukan atau secara kuantitas, tetapi komitmen yang berbudi luhur mewujudkan kehendak Allah. Jadi dang roha-rohaku nasaud
tapi mewujudkan kesehatan itu berbudi luhur, mewujudkan kehendak Allah. Yang terakhir Manginang, bagaimana ini program ini diaras Huria. Nah, ini beberapa dari program itu ada memang yang sudah kita terjemahkan kepada dewan-dewan, yaitu yang diambil dari skop pusat ke distrik ke pusat, dan nanti kalau ada program distrik itu biasanya berlaku surut kita ikuti dari Huria. Tapi beberapa program inti yang bisa kami saring dari situ adalah KKR. Nah, ini KKR ama mungkin nanti bulan 5 atau bulan 4 atau mungkin beberapa waktu dekat akan dibentuk panitianya, karena menuju puncak KKR itu bulan Juni atau bulan Juli ataupun itu Agustus, nanti ada prakegiatan yang akan diciptakan oleh panitia KKR itu. Jadi ngasa tingkat di atas nih paraheo molo KKR ngaisi parheheona, tapi sudah di situ juga kebangunan rohaninya. Jadi nanti ini akan dikemas oleh panitia. Nah, itu termasuk family gathering, ada juga yang diterjemahkan itu kepada jambore keluarga atau jambore anak sekolah minggu, dan termasuk pemberdayaan kaum perempuan. Ada nanti beberapa programnya sudah diterjemahkan juga itu di Koinonia dan masuk di program Huria. Nah, untuk mengawal seluruh program ini bisa berjalan, itu makanya harus dibentuk satuan tugas. Satuan tugas itu atau satgas itu fungsinya bukan mencari dana, tapi inilah menjadi motivator yang mengawal nanti semua berjalannya proses kegiatan-kegiatan itu, memberikan dukungan, memotivasi dan lain sebagainya. Alani bartu haputusan nami di sermon dari Rabui ala tahun kesehatianon mulorong launching ikonadong do pesta puncak. Jadi biasanya pesta puncak itulah mengakhiri seluruh kegiatan-kegiatan program di Huria, dan biasanya itu dilakukan sekitar September, Oktober atau di awal November. Disitulah pesta puncak tahun kesehatan ini, dan nanti akan kami masih bahas itu di sermon, karena banyak momen-momen yang harus kita kerjakan tahun ini. Apakah nanti satuan tugas itu yang memikirkan pesta puncaknya agak lebih meriah. Sebenarnya gonok somalihat kita di launching on au maniat sigagak duhut tita sederion ngeturboy mangalului dana hita turion termanot terhiam mahita juma guk panggora isoni tersoni biasanya mau launching atong laus di sima pesta syukur sahuria bona tahun di sima launching semua di situ, dan biasanya sudah langsung bisa kita saling manupahi satu dengan yang lain. Alayala odo pihak kamanginang perdana bamulutuk somar sipanganop bersama pehita makalason launching tahun posdoro aku rak marsipanganom mahitan non ditongan ibagas tabiate bayi dotong alailas marohat tak kamanginang songod dia benok hatan nami dope. Apakah satuan tugas itu nanti yang memikirkan pesta puncak dan lain sebagainya. Alai kota kasdo marulupulu jalamarlas niroha jada sudah kita mendukung borak do si molo dihutok kamuru kaputu serapot Huria dok go si pikirat tataonon baunak kolan rupani manekak kamu tok tuhami kan. Jadi dok go alana adong ka programna tertunda dupe di 2020 sada, dan harus kita kerjakan di tahun ini. Termasuk yang besar adalah berek kamu magarizat tahun ini nganeng merupakan nianne nasani do hamu tong dangi berek kamu dadu au sianok kamu sutung dabuan ngabusuk nyope nganeng dabu subusuk semua ini rehab gereja ini sudah membutuhkan biaya yang lumayan, coatingnya juga antipetirnya juga, kacanya juga, semua maintenance, dan mungkin sudah waktunya ini akan kita lanjutkan sesuai keputusan Rabu Huria. Alai pos doroh aku nakpek koto pangotta do merhite pesta kotilon hatan nami matong hari Rabu pembetuga parite pesta kotilon pos doroh aku amak kamanginang nadu doki molo sada rohatta boido dung-dungotta pelayanat tadi Huriaon. Marilah hamanginang merendah diri satu dengan yang lain,
Mersada hita patomu-tomuhon pos dorohanami nak pesongono pandemi kopiton aisi madok bubi hura merdele kurion digezolak ni kopiton dan mungkin be yang gosa pikirata alai di sido tu hattai mangula songon natu si Jeremia inak kening dan bui hita mengukur tu hattai sadama rohatta pos dorohanami radido hami majalo pikiran muna Maria manginang terbuka do parhaladota majalo akka pikiran nadenggan syakita asabu merdala sudi program mulai siap tingkat sekolah minggu 1 sudi lansia nan program umum di Huriata di Bagasan tahun 2022 on saya di Bagasan odolan di temai mahita markasadaun ni roha maulate marihita orasma taujungi ma parminggot tak kamanginang mared dehita zongjong mahita saluhna Sai pamuling rohanami gabe pangoloy diho asa barsahalahami lamakan tindakunmu ingalan murohanami tonggiwi mangui pakedo kurunami ulami tanya koma piliata ali di batama nami dari banwa gijang horo haroro ni saluhu sileho lehon naringkan do nasa uli basa nama uli utus kupasat kami masian dan lehomi tu kami pilihan nami tu ho saya jalo mai gewa na khusus di zulum pasu-pasu mai jala ramoti asa ho para siak kami pilihan on patibul kon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhai marohanami marhite-hite tordim asalam mutaddahami gudang ni seleho-lehomi tu kami salam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin Nasana manami nariban wagijang sai pinor badia maguarmo sai roma harazaumu sai sau malomo ni roham di banu atongaun songon nariban wagijang lehom matu hami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasahorhom madamena tu toddim
Tuhan mari